lem lo. Asinain kan i funtomnak ah hmunkhat te kan umṭi dih ko hna, bia kan ruahnak ah tiah kan ruahmi si a biapi ngai tiah kan ruah ko. Mah he zong hin rian ṭuanṭi a si ṭhiamṭhiam. A biapi bikmi cu NUG si. NUG National Unity Government kan i ngei i a cozah tiah announce an tuah cangka tein nihin ni tiang ah a ṭhohkhanmi silole anmah he rian kan ṭuanṭi lai tiah min a thumi hi kanmah CNF lawng kan si. EAO lakah mu. Ethnic Armed Group aa timi hna hriamtlai lakah kanmah he lawng min a thu timi kan si. Kannih cu Memorandum of Understanding na le hmuhsa chun hlua bak May thla ni 29 2021 ah NUG ah kan thu ṭi. A ruang Pakhatnak ah Min Aung Hlaing lawng acozah tiah amah tein aa claim mi kha acozah dang kan ngei ve ko kan ti lo ahcun vawleicung ram vialte nih amah lawng an chawnh lai caah khakha a dik lo. Cozah hi mipi nih an thimmi hi si, kanmah nih kan i ngeihmi hi si ti kha kan langhter ve hau caah cozah pakhat kan ngei hau ti kha kan ruah bak. Ca cun kan thokhan hau. A ṭhawnnak ding ca kan i zuam lai kan ti. Amah lei bawmchanhnak si lo kanmah lei nih tam deuh kan bawmchanh khawh ding kha kan i zuam. A pahnihnak ah kan zapi tein rian kan ṭuanṭi tikah ethnic area kan timi tlangcung miphun hna area cu kanmah tein kan i tuah kho ko nain Burma timi hna Kawl pawl umnak khi hlum kha a hau ve i NUG nih hin a hlum khawh bik hna lai tiah kan ruah caah NUG tha kan pek bak. A von hlum taktak hna i atu hi tayin 500 hrawng ngei cang. NUG tang i MOD Ministry of Defense nih khin kakui wunji ṭhan tang khin tayin 500 leng a ngei cang. I atu zong ral an tuk cuahmah nak atu Simyo tan si ṭhan ah cho te hna Manle atu an luh cuahmah nak te hna zong ah cu MOD tang a ummi tayin pawl nih an tukpi mi hna si. An ṭhawng ngai. Cacun a hme te si lio ah khan kan khi a ṭhawng lai ti zong kan rak ruat lo na atu cu a ṭhawng ngai mi an van i chuah. Cun NUG plus K3C kan timi Kachin, Karen, Karen ni Chin phuli kan i fonh i rian kan ṭuanṭi. A bikin vawleicung nih an duh ngaimi cu zeitindah hmailei ah atu ralhrang hna hi va tei te u si law kan va tei te tikah zei bantuk union, zei bantuk federal union dah ram dah kan dirh lai timi a muisam kha ṭha tein kan suaiṭi hna. Muisam ngei tein atu hi mah nih cun kan tuah hna. Cacun NUG le tlangcung hriamnam phuli kan i fonhmi rianṭuannak cu a biapi taktak. Cu lengah cu lengah NUG tang ummi Defense Ministry Kagoi Wunji Thana le Karen, Karenni, Kachin, Chin, ABSDF mah pawl kha ral lei cawlcangh kan ngei. Ral lei cawlcangh ṭinak kan ngei i meeting ṭha te kan ngei i zei bantuk hi dah kan kah hmasa lai, zei bantuk hi a pahnihnak usape dah kan kah lai, zei bantuk hi dah a pathumnak si lai, zeitindah ral kan kah lai timi vialte kha ṭha tein bia kan i ruah hna i ṭha tein rian kan ṭuanṭi hna. Mah ca cun NUG le atu lio caan i tlangzung hriamtlai pawl rian kan ṭuanṭi ning cu duh a nung ngaingai. Rian kan ṭuanṭi ning a ṭha ngaingai ti kha hika hin van langhter ka duh ko. Chinland Council nih zeitindah NUG nan ruah hna tiah nan van kan hal caah a biapi tuk. Chinland Council cu Myone Data CDF pawl plus 2020 mipi nih thimmi hna MP pawl plus CNF CNA telh in dirhmi a si caah CNF CNA le NUG cu hmunkhat te rianṭuanmi kan si. 2020 election i teimi hna MP le NUG cu hmunkhat bantuk ah ruah khawh an si. Mah ca cun CC le Chinland Council le NUG karlak ah zeihmanh nih a dawn lo meeting zong kan tuahṭi hna, rian zong kan ṭuanṭi hna, hmunkhat te kan kalṭi hna, ṭhawng ngai in thlennak a chuah khawh nakhnga ding caah a kalpitu ding rian a ṭuanṭi mi pawl kan si ti kha na biahalnak kha van leh ka duh. Ka lawm.